Ubekiwe endlini yakhe yekugcina umhlonishwa Makhosi Vilakati lobekadze yayindvuna yelitiko letisebenti nenhlalakahle kuyo hulumende wembube, aphindze yalilunga lephalamende lenkundla yakaLamgabhi. Kantsi-ke umhlonishwa ushiye emhlabeni mhla tinge-23 enyangeni yakhe Bhimbidvwane enkonzweni yekumfihla lebekadze ibanjwe khona kaLamgabhi. Emakhosi abekadze amelelwe ngumfundisi Samson Mhlanga. Mhlanga uchazile kwekutsi emakhosi alila kanye nesive sonke ekushiyeni emhlabeni kwayo-ke indvuna. Ngithunywa inkosi Ngwenyama yemhlaba nendlovukazi kutsi ngite lapha ekhaya ngilethe buhlungu bawo emakhosi. Emakhosi athi boVilakati angitela ekhaya ngitowulila, phule nje sililo ukuthi njengoba nani nisesililweni, emakhosi emhlaba nawo akulesililo, akulobuhlungu lenila kubo. Lapha nje bekunene njengoba nisebuhlungwini nenkosi isebuhlungwini. Kantsi-ke lomunye umlayeto lochamuke kuso silo semhlaba kwekutsi iyagcizelela kutsi onkhe emaSwati akalandzele imitsetfo yekulwa nemkhuhlane we-COVID-19, wonke adlale-ke lichaza lakhe ekuthenini ativikele kuwo lo mkhuhlane. Yakhuta bekunene kutsi impela impela loku lesikuyalelwa betemphilo asikwenteni beluhlanga, ikhona lentfo iyasibulala sive sengwenyama siyahamba. Ithi ingwenyama iyanicela bekunene kutsi la nihleli khona hlalani niwente lemikhathi, gezani letandla, fakani letifonyo tenu. Lokhulumela hulumende wembube kube indvuna yelitiko letemidlalo nendzaba tensha umhlonishwa Harris Matsebulunga lochazile kwekutsi umhlonishwa Vilakati abekadze anguloyo lebekatsandza kuhlale atfokotile, anguloyo bekahlekisana kakhulu futhi angumuntfu lophansi nakhona-ke esiveni semaSwati. To share a little laugh. Such was his beautiful take of life. Minister Vilakati lit up rooms and even easily connected with just about everyone in society. Despite spending just over 2 years in office, he had already made his mark in government, driving the implementation of the first ever national skills audit in the country. At Cabinet, he was a passionate advocate for issues involving students and scholarships. Lokhulumele indlu yephalamende kube ngumhlonishwa Musa Kunene naye lovetile ngokuthi abekadze angumuntu lonemoya lophansi, aphindze futhi atsandzeke kuhlala atitfokotele, angumuntu bekakadze ahlekisana. Ngayamkhandza kuyindvodza leso humble, itsandza-ke nekujoka nekuhleka nje kakhulu. Umhlonishwa minister, sengikhulumela ke ePhalamende, sifuna nje ukuthi ngesini bomphephethe kulahlekelwa ebesemncane kakhulu umhlonishwa minister. Netikhulumi letinyenti lebetikadze titfumele ngemakhasi yabongcondvomshina tonke-ke tibe nawo-ke emagama laphose-ke afane ngaye-ke umhlonishwa Vilakati. Bonkhana bashide kwekutsi abekadze-ke anawo umoya lophansi, aphindze futhi ahlonipha wonke umuntfu noma ngabe ukusiphi isigaba. Etindzabeni temsakato we-Channel yemaSwati kubika Khanyisile Mabuza, titfombe tiphuma emsakatweni we-Eswatini TV. Luhlangothi-ke lwebahloli eveni lutsi selucedzile-ke kumaka wona ngemaphepha aloluhlolo lwemnyaka wa-2020 kanye-ke nekuhlolisisa kwekutsi ingabe konke kuhambe kahle yini. Bachazile kwekutsi litiko letemfundvo litawusho kutsi amadvutane kwekutsi imiphumela iphuma nini kuya esiveni. Nanku umbiko. Ibandla-ke lelibuke kumakwa kweluhlolo eSwatini, i-Exams Council, seyitsembisile kutsi imiphumela itawuphuma kule nyanga lesitawuyicala yeNdlovana. Babike-ke kutsi kuleli viki lelitako batawatisa bona basakati kanye-ke nesive sonke ngelilanga la kutawuphuma khona lemiphumela. Lesingakuripota nje lesiveni ngokuthi umsebenzi wekuprocess ama results aka iGCSE newaka EPC ne JC is progressing well, uchubeka kahle. Kuleli viki leliphelile njena sesikule stage ekutheni leli viki leliphelile, lonke leli viki leliphelile besinemhlangano nalabo base Cambridge Assessment, siwubamba virtual lemihlangano lapho besenda iprocess yalama results aka iGCSE lekuthiwa yi-grading. So lama grading meetings singasho ukuthi ahambe kahle kakhulu from Monday to Friday, la besibuka ukuthi labantwana basebenze njani kule examination as compared to i-exam le yalomnyaka loyo. So le mhlangano le ihambe kahle. Kuleli viki leli macala besenda lesibita ukuthi i-grade review, lapho be kunemaphepha la be-identified ukuthi kudzinga ukuthi siphindze siyowamaka, siyowaremarka la as a result yale grading meeting lebeyikhona last week. So ke besine ma-markers nje kuma-subjects la lathi simaka lawo maphepha le besiwa remarka before sikhokhe ama-results. Sicethe ngelesithathu kwenta lokho kuleli viki. So ke nyalo njena sesenda ke lamanye ama-processes, sitawuchubeka evini lelitako. Sicabanga ukuthi early next week sitaba nayo i-date yokusho ukuthi sicabanga ukuthi ema-results lawa atawulunga nini. Sisebenza lawa ka-form 5 nyalo vele ngoba siphusha lo ukuthi asheshe aphume abantwana batokhona kufuna tindzawo emakolishi. Etindzabeni kuphika Ncobile Magagula, ngine Gary Carlos eMbabane. Namuhla enkantolo yamanje bekuvele umfundisi Sikhumbuzo Shongwe ebekade-ke ayolalela icala lakhe lapho-ke abekwa kukhona emacala yokuthi kusolakala ukuthi washaya-ke umkakhe. Lichubekile kutekwa licala lemfundisi Sikhumbuzo Shongwe enkantolo yamanje eMbabane lomuhla, lapho kuvele lomunye fakazi lokungu-Constable Jabulani Ginindza, lapho khona-ke alandzele inkantolo lapho kutsi kwabikwa licala lelabikwa ngumake Jabulile Nkonyane Shongwe kutsi uhlukubetekile-ke nguye indvodza yakhe. Emva kwaloko-ke baveta ukuthi bamtsintsa-ke Shongwe ukuthi akavele atawutiphendulela naye lokhu kwatiwo. Kantsi-ke emva kokuba athule ubufakazi bakhe-ke Ginindza, ummeli waShongwe Mathokoza Mpamali bese uyaveta ukuthi lobufakazi lobethulwa nguGinindza busilo liciniso, kuyindlela yokucindzetela Shongwe ukuthi alahlwe ngelicala, njengoba kuyavela ukuthi ngesikhathi Shongwe ayawutiveta emaphoyiseni, yena Constable Jabulani Ginindza akakhombanga kumemukela Shongwe ukuthi ufuna kutokhulunyiswa lendzaba, njengoba wambita ngemfana wate waphumisela ukuthi wena mfana wakaShongwe uyadzelela, sitokukhipha lokumanzini, ngemagama lavetwe nguloyo lomelele Shongwe ngesikhathi achubeka aphosa imibuto kuloyo longufakazi, lapho ummeli Mathokoza Mbhamali yavetile ukuthi leso sizatfu-ke lesimenta athi lobufakazi bakhiwe. Constable Jabulani Ginindza akakakuphiki-ke loko, vele-ke wambita-ke Shongwe ngemfana. Ummeli waShongwe Mathokoza Mbhamali uphindze waveta nekuthi lobufakazi baGinindza buyaphambana nalobu lebethulwa bufakazi lababili lekunguma kweShongwe nalobo lobethulwa ngufakazi Thaphelo Mabuza. Kantsi-ke Ginindza uphendvulile ukuthi abengekho uma laba bufakazi benta tetfulo tabo embi kwenkantolo, ingako kude langakusho ngaloko, njengoba bekuyindzaba vele lebeyiphansi kweluphenyo lwakhe. Ummeli Mathokoza Mbhamali uchubeka washo ukuthi abunetisi lobufakazi njengoba busime etikwemvabethi. Ingakho kude lokuphathekako langakutshengisa inkantolo lokubufakazi. Uphindze-ke wase uphonsa nembuto utsi sesinganani-ke sikhatsi Ginindza asebenta embuthweni wembube. Ginindza-ke uthe sowusebentele umbutho eminyaka lengama-20. Ingcingwana yabo-ke yekusebenta ikakhulu isime ekutheni bachube liphenyo bese-ke bathula lobu bufakazi lobungasita inkantolo ecaleni. Mbhamali uchubeke wagcizelela kutsi lobufakazi lobethulwa nguGinindza buyimvabethi. Kufanele ati kutsi abemukeleki enkantolo nekutsi imvabethi ayisetjentiswa kutsi ibe bufakazi lobungenta-ke kutsi umuntfu abekwe licala. Noko Ginindza akakavumi-ke kutsi bufakazi bakhe buyimvabethi. Ngulapho ummeli waShongwe avete indzaba yekusebenta kwe-interim order le kutsiwa iyentiwa kamantji wakaManzini ngemnyaka wa-2019, lapho ufakazi atsi wayephula Shongwe, ingako kwaba bucala lobo. Kepha Mbhamali longummeli waShongwe uchazele inkantolo kutsi leyo interim order yase yendlulelwe sikhatsi, ingako kuyibala ebucaleni lasolakala ngabo Shongwe angete kwasita. Uchubekeke endzabeni yekutsi fakazi longuThapelo Mabuza akatange-ke ayivete nekutsi indzaba Shongwe wafika wababita ngemadvodza aMake Shongwe, kepha Ginindza uphikise ngekutsi lucingo lwaMake Shongwe lwaqopha konke ngevidiyo lokwenteka ngaleso sikhatsi. Lokube sekunika umbuto ummeli waShongwe kutsi njengoba lolucingo lwaselucuketse bufakazi, watenta yini taba tekulitsatsa kute-ke litawuba lizibithi. Kepha Ginindza uthe le vidiyo bese ivelile etinkundleni tekuchumana, ingakho abengasiboni isidzingo sekutsi alitsatse nekutsi abesevele anayo etandleni takhe. Bese Mbhamali uyasho kutsi ingani loko akakakuveti-ke uma ethula bufakazi bakhe enkantolo, ingakho loko sengumcabango wamuva, i-afterthought, njengoba angakakwenti ebufakazini lobunzulu, nekutsi njengoba angalitsatsanga licingo kude lokungamfakazela kutsi vele leyo vidiyo yayicoshwe ngaleso sikhatsi. Washo nekutsi kude lizibiti lelicingo noma ividiyo liyavetwa enkantolo njengebufakazi, ingako loko ngete kwasetjentiswa njengebufakazi. Lokutekwa kwaleli cala kutawuchubeka mhla tingama-22, 22 February 2020. Etindzabeni kubika Linda Shongwe enkantolo yamantji eMbabane. Uhlangothi lwelitiko letekonga imvelo, i-Eswatini Environment Authority, ikhutsata emaSwati kwekutsi itsenge tikhwama letawuphindze ikwati kutisebentisa, kufaka ekhatsi tikhwama letakhiwa bomake labenta-ke imisebenti yetandla etimakethe. Njengoba-ke litiko lelibuke tindzaba temvelo lisukumiseke umkhankaso wekuthi phatsa sakho nawe, lapho-ke kutawunciphiswa khona kusetshenziswa kwawo emaplastiki, umsakato we-Channel yemaSwati ukhulumisene neluhlangothi lelibuke tindzaba tekunyukubeteka imvelo eveni lemaSwati, i-Eswatini Environment Authority, kuyewuva kwekutsi ingabe lo mkhankaso uhamba kanjani. Sikhulumisene naBelusile Mhlanga lochazile kwekutsi bangiwo-ke umnyango wekwenta siciniseko ukuthi imvelo ingileyokele engakako eveni. Bayabonga kuwo emaSwati labambisene nalo-ke litiko nahulumende ekunciphisweni kusetshenziswa kwawo-ke emaplastiki. Ubese-ke sewuyachushisa nakulabo le mhlawumbe bese-ke beswela kwekuphatsa kwekutsi bangatfola tona-ke tikhwama letakhiwa emakethe, ngibo-ke bomake labenta imisebenti yetandla letingabakhonsisa baphathe kahle imphahla yabo. Bakhona nalabanye bosomabhizinisi labatati tikhwama. Nawuya nje lapha kubomakethe uyakhandza kunabomake labatsengisa tikhwama letinhle kabi longatisebenzisa nangabe uyothenga, nakulesi ngesintfu ngemamanje, and tiba nesikhatsi lesidze utisebentisa. Ungatisebenzisa nje vele emahlandla lamaningi kakhulu. Kungaba nje kukhutsata sive kutsi umkhankaso wetfu utsi phatsa sakho nawe, lokusho kutsi ikakhulukati sibukele kokuthi umuntu akasuke naso ekhaya lesikhwama, hhayi loko kutsi labanye uthola kwekutsi bathenga sikhwama njalo nakaya esitolo sofika sothenga sikhwama. Losho ukuthi akusahambisani nemigomo walo mkhankaso, njengoba khona sibuka kokuthi asibe ngilabo labongako, kokuthi masithengako asibe bantu labongako ngaso sonke isikhathi. Lokufaka ikhathi-ke kona loko ukuthi sifuna ikakhulukati kunciphisa kusetshenziswa kwalolu plastiki eveni. Mhlanga uphindze wachushisa-ke titolo letikhicita emaplastiki kwekutsi nato-ke betingakubuka kusebentisa yona-ke imishini yabo kukhicita lokunye lokungakhonsa kuphindze futhi konke imvelo. Sicela-ke nekukhutsata futhi netinkampani leti lotfola kwekutsi umsebenti wato kukhicita emaplastiki, ikakhulukati laveni letfu laseSwatini nanamaplastiki lamnyama lakhicitwako, kwekutsi nabo abachamuke naletinye tindlela tekukhicita letintfo tekuphatsa, njengoba sesabona nje kulamanye emave ukhandza kusetinkampani setigcina mhlawumbe setikhicita natikhwama nati leti letakhiwa tindvwangu, ukhandze kutsi basebenzisana nalabanye labaku-textile industry batotfola ema-off-cut material kwakha tikhwama, nekwekutsi akhona nalamanye phela ema-alternatives lafaka ekhatsi wona boma-paper bag labangaba indlela nayo labangacabanga ngayo kokuthi bangafaka kanjani isandla kuso kuwo wona lo mkhankaso njengoba. Etindzabeni temsakato we-Channel yemaSwati, kubika Khanyisile Mabuza naLinda Shongwe eMbabane. Impela kumatima la kulendlu, kukhanyisa tipoko esikhundleni kukhanyise gezi. Mina angisakhoni netinyoka tinzima. Tizuko awukutolunga nebakini. Nawulo muthi ngayifakele wona ngemamnyama endlulena idinga amasosi. Wota ka-Electric Source utitike kuma-fans, circuit breakers, ema-socket nema-switches nako konke kokwayarisha. Electric Source kamasoso. Good news for Nhlangano and surroundings. The Family Life Association of Eswatini has opened a clinic at Bethesda Mission Natic premises. We offer contraceptives and family planning services, STI screening and treatment, child growth and monitoring, antenatal care, cancer screenings, and more. Contact us at 7677-6771 or 79776771. The Family Life Association of Eswatini is also situated at Mbabane and Manzini. The Family Life Association of Eswatini. Pick n Pay has a heart for Eswatini, which is why we bring you the best every day. Get combos like Sansan Rice 10 kg, Sansan Cooking Oil 2 liter, Topsco Super Maize Meal 10 kg, and First Golden Brown Sugar 3 kg. Buy all four for only 270 emalangeni and get 7 kg potatoes, 7 kg onions, 5 kg carrots, and 5 kg beetroot. Buy all four for only 129 emalangeni. Valid until the 2nd of February. Only at Pick n Pay Eswatini. Siyasinamukele emaSwati lamahle, isatha itfuba kwemukela labo labasandza kuvulela umsakato we-Channel yemaSwati. Sikhumbute-ke babukeli bawo umsakato kwekutsi kusasa uma sekushaye babumbana insimbi yemfica ebusuku kutabe kudlala wona-ke umsebenti wekuphotfula kwebafundzi be-Eswatini Medical Christian University. Lo msebenti lona utawuphindze futhi uphindve ngaye-ke umgcibelo noma-ke ngawo umgcibelo ekuseni ngensimbi yelishumi. Sichubeke nato tindzaba tetfu. Lapha endzaweni yaseNdobandoba eBig Bend esifundzeni saseLivonjeni, umndeni wakaFakudze uthi awutfokoti nani ngemibiko lengekho ecinisweni mayelana nekushiya emhlabeni kwelunga lemndeni wabo, yena-ke Black Cat. Kufa kwa-Black Cat wakaFakudze lowatiwa kakhulu lapha endzaweni yaseMndobandoba seyitsandza kuba imbica badzala-ke manje, kulandzela kokuthi labanyenti noma-ke kuleminye imithombo yephephandzaba kuphumile kokuthi akatholakalanga esitibeni nakafa, kodwa-ke watholakala noma-ke akatholakalanga emfuleni makafa, kodwa-ke watholakala kulenye indzawo leseceleni kwasekhaya lakhe lapho khona kunesitiba. Umsakato we-Channel emaSwati kulandzela ukuthi sive sesidvungene ubese uyavakashela kuleli khaya lakaFakudze kuyotivela kokuthi engabe lokungiko sengikuphi-ke manje. Sifike sacocisana nagogo Busisiwe Fakudze lokungu-anti wakhe Black Cat lobeke kanjena. Wahamba atibuyela waphuma lakhaya ufuna abantwana sekukhona lebakufuna, wabuya-ke. Nasabuya-ke akasafiki ekhaya, sowuphelela lapha emfuleni. Mine-ke sengiyabikelwa, sengitshelwa kunangumntwana na sengiyafika. Nangifika-ke lakhaya, wo kwentekeni bantwa bami? Bachaze-ke bantwana, oh cha gogo la. Baba uhambile waphuma wahamba waya esitolo, nasabuya esitolo nathi sesiva ngemkhosi ukuthi nangu umuntu usagcumukele emantini. Nasagcumukele emantini ke baphalale ke bantu ke bagijime ke. Nase bagijima bafune ke bangene khona lamantini kude lenye indzawo laqhubeka nayo watholakala kuyo. Kusigatshana nje la ebhulukweni nala. Seke lokhu lokwakhiwako into lengekho labantu laba bemine kufika engqondweni yabo abantu laba lebakhuluma lokhu funa ngabe bawungena ejele ngibabophe bokuthi bakumele lokhu khulume nenkantolo ngoba le bakwendako bahlekisile ngemntwana bakhuluma into lengekho. Ngithi mina nginguyise walomntwana, ngingu-anti wakhe. Yonke le nkukhuma lephuma etincingweni iphuma emaphepheni asiyati thina sibabafaka ukuthi asiyoyati futhi naphakathi ngeke siyati, ayisilo iqiniso. Siyabonga mntwana. Laba bahlaza thina nje sesiguquke thina sesibantu lebangaphili kuthi kusasa sikhuluma lokhu nalamhla sikhuluma lokhu nakuthanga sikhuluma lokhu, asikwati lento le. Basho vele labakhulumako bathi kubhalwe ephepheni kuthiwa-ke kwatholakala esitibeni sakhe lapha angizaphahla khona. Athi kaphahla kuphi? Bhekelele nje kunelidamu ngala lakhiwa nje kunathatha ingoma. Ngikhona la tholakala khona. Ya basho njalo bathi khona edamini. Oh okay. Uyingoti kangakanani lo mfula lona baba kuthi ungakhukhula imoto? Lokubona nje lamanti nje la sisemfuleni angithi uyabona bashayisa lapha. Oh. Ngoba lesigodi kanti ngakulunye ihlangothi bachazile kokuthi asekekele ukuthi kukhulunywe manga ikakhulu ngabo mfana ngaye mfana abo kulandzela kokuthi yena sovele utilalele lalele khona. Bashide bathi Black Cat bekangiko konke ikakhulu alisito nasekhaya njengoba safile nje nabo sebabhekile kokuthi bawumbeka ngalo lisonto. Endzabeni te-channel emaswati ngijustice wakadlamini nakhimba lwakamavuso sisemndobandoba eBig Bend. Lapha enkundleni yalobamba kubeke netindzawo letimbalwa nakhona letitsikabetwe ngito-ke timvula lebetikadze tina ngemfutfo lomkhulu kuwo-ke lamalanga ekusombuluka kwalo liviki lelisetulu. Lo mbiko lona uvetwe ngilo lilunga lephalamende lakule nkundla umhlonishwa Alon Stewart kunangu umbiko lolandzelako. Umsakato ke channel emaswati ke namhla kuvakashele yona ke inkundla yakalobamba iyabuka ke ukuthi ungabe umonakalo kulodalwe ngento ke timvula letinkulu kanti ke sivakashele yona ke indzawo yokungcebeleka emfuleni lifestyle lapho khona ke sitholile ukuthi umonakalo ke ube mkhulu kakhulu. Lilunga lephalamende lakalobamba likhalele lona ke litiko letekuvakasha laka tourism kulandzela ukuthi letindzawo leti tindzawo ke letifaka wona ke umnotho ke eveni ngakhathaloku ke nesimo se-COVID sihlaselene kangaka. Umhlonishwa uphindze walilela tona ke tonke takhamuti takalobamba letitsinzekile letikhukhula. Sinkundla sisho ukuthi sikulesimo lesentekako ngenxa yale kungasiyo yona le lemvula nje kuphela, lemonakalo leyiwentile lemvula mkhulu kakhulu, ikakhulu nje ngalokubulala lelihlangothi laka tourism njengoba ubona nje la sikhona khona emfuleni yenta umonakalo lomkhulu kakhulu kungasiko khona kuphela naletinye tindzawo emakhaya ebantfu amoshakele abantu bete kudla lokusikhuluma lokusho ukuthi nje lesimo lesi sibabisele emuva kakhulu labantu sibabisele nje vele ngisho 10 step backwards empilweni ngalokuthi once sekufune ba replace ama appliances abo nalokudla nje lesimo nje kusende saba ngilesinye. Sinkundla ke singathatha leli thuba lekuthi sibancestele kakhulu kulomonakalo lo wentekile, sithembise nalokuthi inkosi yami sinabo siyathemba nje umdalo utakubadududa kulesimo ikakhulu empilweni. Sibonga nje thina lokumgcoka lempilo lokuthi yize bakhona labalahlekelwe bantu kodwa nje labo labakhukhulelwe tindlu bayaphila lamuhla lokumcoka ngiloko. Sibese-ke sikhulumisana naye-ke umnumzane Daladi Dlamini lobuke kona-ke kusebenta kwalapha-ke emfuleni lifestyle lovetile ukuthi tigitsigitsi letilahlekile tetimali lapha kulandzela ukuthi lo monakalo ube mkhulu kakhulu kodwana uthembisile ukuthi bona-ke bayinkampani batawenta konke kusemandleni ukuthi babuye-ke futhi-ke basebenze. Umonakalo ube mkhulu umonakalo kakhulu. Ya vele sibala tigitsi netigitsi kepha-ke. Nasa sathi sifune sibhekene, kepha nje sathi lo sisitawuphindze sibuyele silungise. Konke kulahlekile mnakethu, kude lokukhona. Naso leso sibaya naso awusehle ngemfula. Kepha nje cha, sitawuphindze sibona sisilungisa sibhekaphi. Kepha nje sitathi nasesewele lamatibuko eCovid, ngoba vele bese kungasakhonakala lokuphunya. Ngoba uhulumende bekasashito ukuthi ma gatherings aseme kancane, so cha, sitasinika naso isikhathi sesisive silungise. Singumsakato ke sibuye sesivakashela ke lelinye likhaya lokubonakele ukuthi nakhona ke umonakalo ube mkhulu kakhulu. Lokubese ke kushwacisa lona ke ligogo kuthi kubonakele ukuthi kuleli khaya kubese kuba nato ke tinswelaboya letivele ke taganga takhokha wona ke emagiza, kulandzela ukuthi labantu labahlala kulena ndzawo bahambe ke babaleke kute bataphephisa ke ligogo labo kuto ke letimvula nato ke tikhukhula. Tabakhona tikhukhula, sazama ukukhipha leto tinto lesitikhiphako, kwase-ke emva kwaloko ebusuku bakhona, ngoba ngicabanga sachitha labo 12, wakaza ukuthi sethi siyabuya ngakusasa ekuseni, ngoba sathi beka kamakhelwane, sabe sesiyakhona ke kufihla inhloko khona kamakhelwane. Athi sesikhanza ukuthi hawu, sesibona, ngibona ngekuseni ukuthi bagamulele ebhakla. Yini lokunye labaganga ngako labantu tinswelaboya? Kwabanye kunange bhakla sengilegisa. Etindzabeni temsakato channel eMaswati, ngingerika Lutsi Ngalobamba. Kunemndeni lohlala lapha endzaweni yaseMangwaneni eMbabane lohlala-ke umkhosi ucela-ke lusito, njengoba bantfu labasitfupha balala-ke egumbini linye kulandzela ukuthi impahla yabo yonakale ngaletimvula. Nangu umbiko. Umndeni wakamaziya ke lolapha ke eMbabane ke eMangwaneni ukhala ke letimatfonsi, phindze ucela lona ke lisito ke esiveni, kulandzela ukuthi ke likhaya lapho bahlale khona kuvele kuwe wona ke umhlabathi lovele washiya tona ke tindlu selisentseni letingawa noma nini. Lokuphindze kwabonakala ukuthi lo mhlabathi ke losukile lapha ke ekhaya lelidvwala ke lehlile ke leyashaya lenye ke indlu yabomakhelwane levele ke yalimala. Kwenteke umonakalo lomkhulu bhuti, njengoba nibona kudzilike indlu nabomakhelwane ngalana macala nje odvwa, kudzilikele ligidzi leli la ngentasi la ushaya indlu kamakhelwane. Lelingasita ngako nje, nkosi yami, ngicela nisilekelele nganaligidzi ukuze ukuthi sitokhona kwakha likhaya leliphilako, ngoba nasingachubeka sithi siyakha njengangala ngemuva nje kunendlu nje lesencenceni kokuthi isale iwela ngendazi, ngeke size sikhone ukuchubeka sakhe singakalakhile ligidzi. Ingabe kube nisahlala ngaphambilini betikhona tinsolo ukuthi indlu lenjani inganivelela, ngoba nje benibantu labakhululekile? Cha-ke, besibantfu nje labakhululekile, singathi kutsi kungenteka lentfo lena, ngoba vele betihlale lina vele, but kungenteki loku lokwentekile. Ingabe yini kuyini okwasanza kungeta manje? Ish, ngingacela shem Maswati ukuthi ngicela niside kakhulu, kakhulu kakhulu ngileli gidzi, ngoba kwakha kumbe singakha, mara nje leli gidzi leli, ish, nasibuka babe nakawuthatha ama-quotation, angathi ukuthi ngathi imali engakanani ukuthi ukuze ukuthi sakhe singatocabana nabomakhelwane. Yona le ndlu lesikhulumela kuyo, lesikhulumela ngaphasi kwayo, le ndlu lena bokuyindlu lebekade isebenza noma bokuyini? Indlu besihlala kiyo lena, kwathi nje ekuseni nazivuka ngeva ukuthi gqu, ngathi mfaba masiphumeni, sathi nje nasiphuma sime lapha eminyango la kunabhuti khona, yabitheleka phasi kwala lokuncane vele ukuthi sigcobe. Kunyelo nihlala kuphi? Nyalo sihlala ngale kule one room lengale. Nawo wonke lo mndeni? Shothi nje lapha endlini sing 6 ku one room. Kanti-ke vele isimo sesibucayi lapha ekhaya kaMaziya, kulandzela ukuthi bositfupha-ke lapha-ke ekhaya balala-ke erumini yinye. Labangakhona-ke kusita bona-ke bakaMaziya bangashelana-ke tinombolo 7680 8543 na 7622 6795. Etindzabeni temsakato channel eMaswati, ingeri Carlos naLinda Shongwe, siseMbabane. Ngaleti emaswati lamahle, sesifike emaphethelweni endzaba tetfu, kodvwa singathi gocoti sabo kahle kwelethamba embili lomuhla kusihlwa. Ibekiwe endlini yayo yekugcina indvuna yelitiko letisebenti nenhlalakahle. Lapha enkantolo yamantshi eMbabane bekuvele umfundisi Sikhumbuzo Shongwe ecaleni lakhe lekuthi usolakala ukuthi washaya umkakhe. Kanti umndeni wakaFakudze lapha endzaweni yaseMndobandoba eBig Bend uthi awutfokoti nani ngetindzaba letingasilo liciniso letibhalwa ngekusishiya emhlabeni kwendvodzana yabo. Siba kakhulu Masadlama.